gagn 15 000 roupi par mwa. Ou pe gagn enn Premie Minis ki pe asiz lor enn sez kan linn kokin eleksion, li pa'nn eli, mo dir dir, ena zafer ankour, li pa kapav dir linn eli demokratikman. Se enn foste ankor. Ou pe imazine ou pe dir met metro leze de Curepipe a Port-Louis, me selman dimoun pa pe gagn delo dan so lakaz. 24/7 pa vedir delo gagne depi to lematin ziska net aswar. Alor, li kapav dir kan ou pe aste enn avion, eski ou kalkil so lesans, so maintenans, tou, pou dir ki pandan 25 an sa avion la pou kout otan, oubien ou aste, ou get so kote capex? Pandan 20 an, se enn lease model, nou ki pe pran tou le risk e nou bizin garanti performans, ek par an, li apepre 600 milion roupi ki le gouvernman pou peye. Alor, li kapav dir kan ou pe aste enn avion, Dir mwa kot mo'nn fote. You look like Pinocchio. Pinocchio. Sa bann verite ki zot pe rod kasiet la pe sorti dousman, dousman la. Ou realize si nou dan gouvernman ki ti pou arive la? Konbien kiksoz ti pou kone la? Des personnes ont été rémunérées avec l'argent de l'État pour des emplois qu'elles n'occupaient pas. Et comme l'argent de l'État provient en partie des impôts payés par les citoyens, c'est un peu comme si on les volait. Dans tous les cas, l'argent utilisé n'appartient pas à celui qui paie l'emploi fictif. C'est du détournement d'argent et c'est considéré comme du vol. Eski ou pou dir ou zanfan, dime, swiv lexanp de Pravind Jugnauth?